partner, naglibot na an Ako Bicol Party List Pirmi man. para magtao nin amay na pamasko. Dai pa sana nahaloy, partner, kan magbisita an Ako Bicol sa Daraga para magpaugma nin mga Bicolano. Kaya para maaraman ta, partner, an bilog na detalye, dalanon ta yan sa istorya ni Aika Ferry. Mamaya ay Pasko na. Marahil ang karamihan ay naghahanda na. Ngunit bago pa magpasko, ay maaga nang nahatiran ng pamasko ang ilang pamilya sa iba't ibang barangay sa bayan ng Daraga. Isang sakong bigas ang maiuwi ng 32 benepisyaryo na dumalo at nagtipon-tipon sa multipurpose building ng Barangay Bagumbayan, Daraga, Albay. Isa si Nanay Jessie Rose Sasareno sa mga nakatanggap ng isang sakong bigas. Kwento niya, hirap siya kung saan kukunin ang pang-araw-araw na gastusin, lalo't na't konti din ang kita niya bilang labandera. Lima ang kanyang anak na lahat ay nag-aaral pa, kaya para sa kanya, malaking tulong na rin ang natanggap na isang sakong bigas. Dagdag pa niya, ang ibibili sana na bigas ay magagamit pa sa ibang pagkakagastusan. Salamat tabi, Congressman. Tapos sa Ako Bicol, dakulang po ini samong tabang samuya pong pamilya, dai na po kami mabakal. Makakatipid na po kami maski paano. Salamat tabi. Ang 33 taong gulang na padre de pamilya ng Quibalo, Daraga, Albay na si Fernando Mirabel, laking tuwa din na may siguradong makukonsumo ang kanyang pamilya sa mga darating na araw. Dakulang bagay po samuya na makaarog kaini, makaigwa kami sarong sakong bagas po. At least, menos naman po sa gastusin. Hiling ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo, ngayong hindi pa tapos ang pandemya, nawa'y ang lahat ng Bicolano ay magpapasko ng ligtas at masaya. Ayan, partner, labi an kaugmahan, partner, kan nagkakapirang pamilya na nakaresibi, partner, ning amay na pamasko dyan sa banwaan kan Daraga. Ayan. Oo. Di ba, partner? Kaya merry an saindang Christmas. Sa bagay, an Ako Bicol, kadakul na panahon na garo pirming Pasko. Correct, partner. Everyday, Pasko, partner. Kasi an Ako Bicol, partner, duro-diretso an pagtatao nin ayuda asin pagpadaba, partner, sa mga Bicolano. Kaya ngani nakatatak na, katabang na. Kasurog pa.